Central BJP leadership li samphang khavai kapo mamayāmiakha otpam chihohaora da BJP MLA Th Shyamkumar na hānghaira. Kakathuma All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Open Tournament li Muireina yuihaira. Khayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringyaophi Mahak Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Akhokabingli samphang khavai kapoli Central BJP leadership na mamayāmiakha otpam chihohaora da BJP MLA Th Shyamkumar na hānghaira. Manipur sorkarwui vang ngasan khavai BJP MLA bing former Chief Minister zangda Delhi kāhaira. Mazatranglakha Imphal Airport li paomibingli MLA Shyamkumar na kahāng, Central leadership na appointment mamiakha BJP MLA sākapam darkar masāluimana. Kala resignation himangna option na jihaira. Pao hi BJP wui mibing chi Manipur li popular sorkar semkhavai maram kasengki kachina. Chiwui vang BJP legislators, former Chief Minister N Biren Singh na thānda Delhi li camp sādalei. Chili leida khaleibing chi H Dingo, T Robindro, S Ranjan, Govindas Konthoujam kala Hill Areas Committee Chairman Tingkanlung Kanmei zanga chi. Aya BJP MLAs Yumnam Khemchand, U Diben kala Th Shyamkumar la kazanghaira da hānga. Mazatranglakha N Biren Singh na kahāng, delegations china Central akhokabing, Union Home Minister Amit Shah, BJP National President JP Nadda kala Prime Minister Narendra Modi li samphang khavai sāra. Manipur na ngaphangda khalei political crisis kala internally displaced person bingwui kachot kachāng maramli kangasanra da hānga. Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata Singh la aya ngazin Imphal wui eina New Delhi kāhaora kaji pao samphanga. Thaisona makhok khami kakathuma All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Open Tournament kupsanghaira. Ngahān chi Muireina yuihaira. Final li Thaisoli ngatakta Muireina 3-1 eina maikhayā samphanghaira. Ngahān chi tarik 1 eina haophokta aya tarik 5 thang kupsanga. Ngahān chili khaung unit ngatateidawui eina team 21na sharuk khuiya. All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Open makhok khami chi ngareo ngahānwui mangā eina community alungli relationship mathāmei ngasak khavai ningrin eina rungkhamina da Thaiso President Hubert Lungharna hānga. Phasā kaphā hi lanna kachili shitsangda No to Drugs kaji tuikui azingli angarān angi chi makhok khamina da Thaiso President china hānga. Khayui trophy eina ngasoda champion li sāman lupā lakh 1, first runners up li lupā thing 50, second runners up li thing 15, third runners up li thing 7 mira da hānga. Individual prize la trophy eina ngasoda best player, best spiker, best setter, best blocker, best libero li lupā thing 70, best team li lupā thing 5 mira chi. Ngahān kupkasang angarān angili Brigadier Reisang Luikham, MSM Phungtha Brigadier Commander na masao sāmi. Kakathuma All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Tournament hili mi hiyākha rākazang hina ithum No to Drugs li katomda khalei chitheiya da Reisang Luikhamna hāngsanga. Shimānhaoda leikasā Kuki mi khanili Manipur Police kala Central Security Force na phākhuida shimkhurli mikāhaira. Police report athishurda zingkum 45 Lalminlun H Langjol Village wui mi kala zingkum 45 Sisem Sangran Village wui mi ani khanini Kangpokpi District wui mina. Ani Yaingangpokpi Bazar, Imphal East District li zatsāya chi. Shimānhaira kaji report shāda police kala security force na ngayā search operation khavāli auto rickshaw li tongzat sāda shimkhurli hanung ngasakhaira da hānga. Tuishot tharkasang chamkhana makhuirārang haoda Kuki mi khani chi shimānhaowa kachili ning khariklāk hairasai. Lākhavā Kuki civilians li tukkakhui kala rekkakharek shokhaira kaji hāngda Committee on Tribal Unity, COTU na 48 hours ultimatum mihaira. COTU na kahāng, Leimakhong Army Headquarters li ot kasā Kamginlal Chongloi kaho akha Sapor Meinawui eina hankhaungli Makhan Liangmai Naga Village pamli tukhuihaowa. Naoda ali armed militants na rekkakharek haowa kaji COTU na hānga. Committee china authorities li kathāka action khuikhami ngakaoda ultimatum mihaira. Manipur Information Commission na ajakumwui Right to Information, RTI Week mayonphok haira. Haokaphok angarān ngayei ngasoda State Level Workshop aya Directorate of Information and Public Relations, DIPR wui Auditorium Hall Imphal li khuikāya. Angarān ngayei chili Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata Singh na moso sāda vāzanga. All Manipur Working Journalists Union President Asem Bhakta Singh na khayāwo, Khoijam Radhashyam Singh, State Chief Information Commissioner na Function President sāda vāzanga. RTI Week 2025 chi India li aya tarik 5 eina haophokta 12 na tangda mayonvāra. RTI hapta khamayā hi ruichumnaobingli RTI Act 2025 wui maram theithangmei ngasak khavai, maram chi ngayao ngasak khavai, governance li transparency kala accountability darkar kasā theingasak khavai kasāna. Angarān ngayei chi Department of Personnel and Training, Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension, Government of India na katom mida Manipur Information Commission na ngarān khamina. Right to Information wui hapta khamayon chili officials, department ngatateidawui mibing kala paomibing vāzanga. Manipur tara kaphong atamli ngachonmi kahai volunteers bingli Indian Red Cross Society, IRCS, Manipur State Branch na felicitate sāmihaira. Angarān ngayei chi MG Avenue Office li rungmida, tara kaphongli sākazā mibingli ngachon khamili ot ngarut khuimi kahai state kala district branch bingwui volunteers bingli Red Cross Society na honour sāhaira. Angarān ngayei chili IRCS Manipur State Branch wui Vice President Dr. RK Nimai, Chairman Narendra Ningomba, Imphal East Deputy Commissioner kala Imphal East District Branch wui President Dr. Nivedita Lairen Lakpam, Society chiwui former Chairman Dr. Yanglem Mohan athum vāzanga. DC Dr. Nivedita Lairen Lakpam na Red Cross volunteers bingli mayākhangai phongshoka. Society china government agency bingli ngashikta sākazā mibingli khamataiya khangachon miya kaji hāngsanga. Volunteerism hi humanitarian service wui foundation na da DC china kasatsanga. Disaster response kala relief activities li IRCS na ot ngarut khuikhamiwui kankhana maram Dr. RK Nimai nala hānga. Former MP Dr. RK Ranjan kala MP Dr. Bimol Akoijam nala society chili ambulance donate sāya kaji Dr. RK Nimai na hānga. Tara kaphong atamli kankhui khavai Dr. Bimol na marikhongla khani miya, kala gari mifura da chihānda lei kaji hānga. Angarān ngayei chili Imphal East, Imphal West, Thoubal, Bishnupur kala Kakching district branches wui volunteers bing vāzanga. Athumna flood relief kala rescue operation li mathālāk eina shuruk khuida, athumna yaruiwui vang ot ngarut khuikhamili machut khami citations kala mementos mihaira. Manipur Police na militants recruitment operations khamkhuida zingkum 23 mi akhali tukhuihaira. Mipā china proscribed Revolutionary People's Front kala chiwui armed wing People's Liberation Army wui vang mi phākasang ot sāsāya ji. Leimapokpam Marjit Singh alias Khapa hoda ali Hiyanglam Makha Leikaili awui shimli tarik 3 thang tukhuiya. Authorities na raid khavāli mobile phone khuimihaira, chili recruitment activities wui maram shongchon zanga ji. Hi hakkhameiya crackdown militants tharuk tukhui kahai operations wui akai akhana da hānga. Security force na zingkum 44 RPF PLA cadre Wangkhem Santikumar Singh lila Bishnupur district wui eina tarik 3 thang tukhuiya ji. RPF PLA operatives khanilila Imphal West Chingmeirongwui eina tukhuihaira da hānga. Police na kahāng akhana zingkum 31, akhana 27 da mi khani china tampakli extortion rackets zatsai. Kala leiman kapo khangayatli khamachit eina ngachon khami ot sāsai. Officers na loaded .45 Glock pistol, 11 rounds, mobile phones kathum, cash lupā 1.26 lakh, four wheelers akha kala related documents khuimihaira. Tarik mati thangla authorities na Kangleipak Communist Party PWG wui mi khani Imphal East District li tukhuihaira da hānga. Mi khanini chi zingkum 44, anina arishang, government officials kala ruichumnaobingli machit sak eina lupā kakhui ot sāsaiya chi. Tarik mati thang security force na Kotland Ngalem Kangpokpi District li khutlai phākhuiya. Chili Heckler and Koch G4 rifle, firearms katei mati, improvised mortars khani, hand grenades khani kala tube launchers akha samphanga da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Central BJP leadership li samphang khavai kapo mamayāmiakha otpam chihohaora da BJP MLA Th Shyamkumar na hānghaira. Kakathuma All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Open Tournament li Muireina yuihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.